Halo teman-teman, assalamualaikum. Di video kali ini aku mau bikin obat batuk dari tanaman liar seperti ini. Ini sebenarnya nggak cuma buat batuk aja ya, manfaatnya banyak. Nanti aku tulis di deskripsi. Ada yang tahu ini tanaman apa? Ini namanya adalah Syntylium cyreneum atau bisa disebut sawi langit. Nah, ini tumbuh di halaman, di pinggir-pinggir jalan. Aku yakin sih di rumah kalian pasti ada, di sekitar rumah kalian pasti dia tumbuh sebagai tanaman liar. Nah, ini detailnya aku tunjukkan. Dia itu bunganya warna ungu gitu ya, teman-teman. Nah, untuk mengkonsumsinya kita bisa rebus dia sekitar 10-15 menit saja. Dan sebelum direbus wajib dicuci bersih ya, teman-teman. Nah, ini aku rebusnya sekitar 10 menit aja, lalu aku saring karena dia banyak serbuk-serbuk bunganya gitu yang berguguran. Wajib disaring. Nah, dia warnanya kehijauan seperti ini. Ini siap diminum.